Rhina Piorwe. Diolch yn fawr iawn. Dwi wedi bod ar wefan HMRC heddiw ma'n sôn am be fydda'n digwydd o ran tollau os ydy y Deyrnas Unedig yn gadael yr Undeb Ewropeaidd heb gytundeb. Mae o'n rhyfeddol o gymleth. Mae o'n dechrau drwy egluro mai simplified customs procedures ydy'r rhain. Does na ddim byd yn syml am hyn o gwbl, ac wrth gwrs mae yna ffordd i gadw fo'n syml, sef i aros o fewn yr undeb tolla a'r barchnad sengl. Ond pa gama gweithredu bydd Llywodraeth Cymru yn ei cymryd mewn achos o adael heb gytundeb i gydweithio efo HMRC sicrhau bod Porthladd Caergybi ddim yn dod i stop? Wel, mae'r aelod yn pwysleisio elfen bwysig iawn. Hynny yw, pa fyna faint bosib gallu wneud mewn sefyllfa heb gytundeb, dyw'r problemau bydd yn digwydd yn cyd-destun hynny ddim yn gallu cael, camau ddim ar gael i sicrhau bod hynny ddim yn digwydd. Mae trafodaethau yn digwydd, fel yw'n dweud, gyda Llywodraeth y Deyrnas Unedig a gyda'r HMRC ynglyn â hyn, sy'n seliedig ar modeli gwahanol scenarios a sicrhau bod camau'n cael eu cymryd ar y cyfan i ddelio gorau gallwn ni gyda'r sefyllfa hynny. Dylen ni ddweud, mae'r cydweithrediad gyda'r Llywodraeth y Deyrnas Unedig yn y maes hwn wedi gwella i rywle dros y cyfnod diweddaraf.